pek pek ko seh. Hallelujah. A vel a dawtnak in tuzing ni ceu dawh a kan phakter ṭhantu lawng si loin biakinn khat tirhter tein a tlang thiang ah lam a kan hruai i caan sunglawi a kan petu hi nang le kei kan Pathian a ṭhawngmi Pathian a si caah hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak rami vialte fanu fapa nan cungah Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh. Bawipa pekmi awzai fimthiamnak hmangin worship media music a kan hruaitu fanu fapa Bawipa nih a sunparnak ah in hmang chin lengmang ko hna seh. Thonghnih le kum 25 Christmas lunglawm tein kan hmang. Kum dang vialte nakin ai pum khawmmi kan tam cem. Inn leng lei tiang tonak kan upa hna nan kan tuahpiak. Kum dang vialte nakin lengkhom ah kan tam cem pinah kan i nuam cem. Kum dang vialte nakin sacek an chuanmi siseh Christmas tirawl a thaw cem. Cucu keimah chimmi si lo, mipi an comment mi si. Hi tluk sunglawi in Bawipa nih lam a kan hruai caah Pathian a min hlorh um ko seh. Fanu fapa vialte hna, Christmas ah nan mui kan in hmuh khawh rih lomi hna tete zong tuzing ah kan in hmuh ṭhan hna caah Bawipa kan thangṭhat. Khual tete na kan tanpiakmi lamhla kan member zong nan mui hma kan hmuh ṭhan caah kan i lawm. Hmai kum December ni 25 zong Bawipa nih sunglawi tein caan kan hmanpi seh law rethei thaba zaangba mi vialte Bawipa nih a thluachuah lei thluachuah van thluachuah in sawm ko hna seh ti kha Christmas kan tuahnak review lunglawmhnak te chim kan van duh. Nizan ah sunglawi taktak in CE department hruainak in minung 27 youth group bak graduate an kan tuahpi i graduate mi fanu fapa vialte minung 27 Bawipa nih in cawisang hna seh law chimtu CEC siamah Bawipa ram ca tiin zaanghle cawimi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih lei thluachuah van thluachuah in pe ko hna seh. Tuzing hi 2025 Bawipa sinin kan hmuhmi chaw amah sinah pek si lo chiah dingmi a caan a donghnak a si. Tukum hi 1.6 million kan i tok kan i tinh i tampi nan pek cangmi kan hmuh caah kan i lawm. A zarh kha van i laklawh nain kan bylaw ning ah khan tu zarh hi si ko seh ti kha kan bylaw ning te si caah khan tu zarh kan pekmi vialte hi 2025 caah a lutmi a si ko lai. Sihmanhsehlaw mi cheukhat cu tu zarh chungah kan ṭuanmi ka hmaizarh ah hmumi kan um. Cucaah cun 2025 caah a si tiah nan ruahmi Bawipa sin pek ding nan tuahmi tete kha hmai zarhzarh pahnih zongah rak put khawh thotho a si lai. Nan put tik tu ah khan nan cabawm te ah khan 2025 cheuhra cheukhat a si la timi te kha a chinchiahnak note te nan kan ṭial piaknak ding ca Bawi Khrih min kan in sawm. Nan pek nan chanhmi vialte hi a tlawm hrimhrim lo. Bawipa nih sunparnak vialte co seh law petu fanu fapa vialte cungah Bawipa nih thar thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha nolh kan van duh. Hmaizarh cawn ni thum ni zan in New Year Eve kumthar donnak le kumthar thlahnak program kan hmang lai. Biakinn ah sunglawi taktak in kan caan kan hman hnu ah hall le kan kal lai a phunphun sanghlahremnak in siseh a phunphun kan mino hna Khrihfabu nih an kan hruai lai. Cucaah cun khi zan khi cu zan dang ah an chum bal lomi sanpio an chuan ṭheo la tiah ka ruah. A thaw bakmi bel thum an chuan lai, bel li dak an chuan lai. Cucaah cun khi zan khi kum hlun 2025 a dongh zan si caah Christmas bantukin rawl hrawnnak zong um ti la lo tiah ka ruah. Cucaah cun kan zate taktak in kum hlun kan thlah hna lai. 12 tiang kan um hna lai. Nuam taktak in Bawipa kan thangṭhat hna lai kan in sawm hna. A thaizing Bawipa nih ni khuacaan ṭha kan pek si ahcun kum thar ni sunglawi kan hmang hna lai i Happy New Year kan hmang ṭi hna lai. Pumh caan tu kha zanlei suimilam pakhat ah si lai. Kan mino hna nih ka khin Happy New Year an ti lai i Christmas i a hmai hrawnghrang manthlaknak kha cu Vai Georgia airport tluk si. A busy lo lo kha bantuk khan busy ding i hmanthlaknak zong an tuah lai i cuti hman zong kan i thla hna lai. Kum thar ni sunglawi zong lunglawm thanuam tein caan kan hmang te hna lai. Kum thar tuahnak ding caah minung pakhat ah dollar fang hra te pek ding kan timi kha sang upa cio sinah tampi nan pek cang, kan i lawm. A pe rih lomi paoh sang upa sinah tuchun i pek donghnak si caah tuchun ah nan pek ding ah Bawi Khrih min ten kan van in sawm hna. Culong siloin kum thar tuahnak tiin hika hin Pu Van Biak Thang te chungkhar nih dollar 300 in siseh, Pu Joel Van te chungkhar nih dollar 1000 hi an pek chanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Petu chungkhar cungah Bawipa nih thar thluachuahnak pe hna seh law, hi kum thar tuahnak te ah ti te tal cu kai tel ve ko lai, salad te tal cu, chicken wing pakhat te tal cu hei ti bantuk maw, pakhat khan lungthawhnak Pathian nih thluachuahnak kan pekmi na Khrihfabu hoi sinah langhter na duh ve si ahcun upa sinah pek khawh le pekchanh khawh a si lai ti te kha hika zawn tein than le chim kan van in duh hna. Bawipa nih damnak kan pek si ahcun hmaizarh zarhpini atu bantuk cu 2026 kum 27 thimnak election day a si lai. Pumh hi a tawi lai ning hi pumh ti hmanh ah a awk si lai lo ti awk tluk si lai. Tawi tein caan kan hmang lai. Cu hnuah nomination election team nih an kan hruai lai i tukum hi phundang te si lai. Hruaitu hna nih tam deuh an kan thanh te lai i kan phone kha philh bak lo ding. Phone in tukum cu an kan tuahpiak lai caah khan phone a neimi vialte kan zapi ten phone kan i ken hna lai i a ran tuk hoi lai ning cu koi dang bantuk i ka me rel bantuk khom ti lai lo. Cucaah cun nomination committee nih an kan hruai lai i 2026 kum 27 Khrihfabu pi a kan hruaitu mino upa, Khrihfa upa, nu upa thimnak kha kan neih te lai caah kan zapi tein biakinn phanh khawh le thimtu hi 2026 kum 7 caah Bawipa nih hruaitu ṭha kan pek hnga ding ca zongah thla cam in hika rat ding in Bawi Khrih min kan in sawm hna. Tuzan zong kan mino hna hruainak in hika hmun in Bawipa thangṭhatnak kan neih lai caah nan zapi tein pumkhawm ding kan in sawm hna. Cunglei tanglei na kan tuzing ah caan a kan hman piaktu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak in hmang ko hna seh. Tampi lunglawmhnak kan nei. ECBC Khrihfabu chungkhar a kan dawtu kum 2025 chungah teinak he lam a kan hruaitu Bawipa hmasa bik ah min thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuchun ah hin kan fale te kum 2025 chungah a donghnak Sunday School i lei in laksawng te i peknak le anmah he caan hmannak Bawipa nih a kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. Hika ah nu le pa hna tampi nan van chuah khawh ca khan kan i lawm tuk ti te kha van chim ka duh. Kum donghnak a si caah hin lunglawmhnak bia chim loin kan van um kho ta lo. A liamcia kum tampi lio ah Sunday School a rak dirhtu kan u le hna, kan nau le hna, kan hawi le hna philh awk nan ṭha hrimhrim lo. Hika hmun te hin upatnak kan in pek hna ti kha van chim kan duh. Rom a ngan 13 a hme 7 chung te ah khin upat awk a tlakmi cu upat hna u tiah Cathiang nih a kan ti bantuk in kan fale kong he pehtlai in retheih thabat ai thimtu hika hin kan siasiamah vialte nan cungah kan i lawm tuk, upatnak kan in pek hna ti te zong kha van chim kan van duh. Cu lawng si loin nu le pa vialte zong lawmhnak biachim kan duh ko. A caan caan ahcun siasiamah te nih lak hruak pi in emergency bak in Viber hna in thawng kan van in thanh hna. Event zong a tam khi lio caan te ah ho paoh zai lo tein like te nan van kan pek ahhin cun kan i lunghmui tuk. Nan zia kha van ṭhin hlah u law van kan pe lengmang ko u, van kan ṭanpi ko u law ti te zong kha ka te hin van nolh ṭhan kan van duhmi te a si. Khrihfabu in a kan hruaitu department vialte Nanmah um hlah u law a zeiti hmanh in nan fale hna hi kan cawlcangh khawhnak ding lam a um hrimhrim lo. Glue bantuk tein a kan sengtu nu le fa, pa le fa chungkhar a kan sengtu nan dihlak tein nan si ti te kha ka te hin lawmhnak bia van chim kan duh. Le laksawng kan van i pek hlan te ah khan ngaihthiam hal le nawl kan in duhmi hna cu kan hnu zarh kan Khrihfabu nih thih le loh hna kan van ton pah tikah khan lakhruak pi in certificate tete kan tuahmi hna ni le thla tete hna zong kha min hna zong duhning hna in lungtlin lonak um sual a si caah cun hong kan ruat thiam hram u law lungsau te tu in tuni kan caan hong kan hmanpi ko u. Nan lungsaunak cungah kan i lawm tuk ti te kha ka te hin van chim ta kan duhmi a si. Tihin kan caan hman ding cu a van si lai i keimah nih khan kum 2025 a donghnak bik kan fale nih camipuai an phitmi chungin pakhatnak, pahnihnak, pathumnak kha ka van au lai. A dih khawh in kum khat chung vialte ah perfect attendance kan timi tlolh lo tein Sunday school a kaimi kha laksawng peknak um lai i tukum hi cu phundang tein kan van tuah. Voikhat a tlolhmi kha cu ngaihthiam an si. Voikhatnak tam a tlolhmi tu kha perfect attendance ah laksawng kan pe hna lo ti te kha ka te van chim ka duh. Mah a dih khawh in cun kan fale chung in class pakhat cio ah nun zadawh bik tiah kan thimmi hna laksawng peknak a um lai. Cu a dih in cun siasiama te chung in Teacher of the Year timi te kha laksawng peknak kan nei lai. Mah a dih khawh in cun zei kan ti hnga, nan lung van sau ko seh law nizan i kan fale a kan graduate piakmi khika i nan hmuhmi hna kan fale mino pawl kha hika hin kan mino chairman le kan mino pastor nih donnak te, kuttlaihnak te, mino in kan in don hna tinak te kha van tuahnak a si te lai caah khan zaangfah tein nan lungsau ko seh ti kha Bawi Khrih min tein ka van nawl duhmi hna a si. Kan van thawk ko lai. Asiahcun atu kum 2025 final exam result a kan hmuhpiakmi KG1 in kan van thawk lai i laksawng a kan pekpiaktu dingah zaangfahnak tein KG1 in primary 4 tiang kha kan youth pastor nih laksawng a kan pekpiaknak lai Bawi Khrih min kan in sawm. Kan i ready hna maw? Kan fale pawl nan i ready maw? Ready. Okay. KG1 pakhatnak ah kan hmuhpiakmi minung panga bak an si. An thiam tuk hna le ṭhen awk an ṭha bak lo. Kan siamah te hrim hi an ṭha tuk hna le ruang te nang von pek hna le a pakhatnak bik ah Helen Lin Ong Bawi Khrih min laksawng la ding kan sawm. Khika lei te khan von kal piak ding in kan in sawm. Zangfahnak te an rat khawh lo sual a si ahcun naihniam cemmi chungkhar nih khan nan kan lak piak nak lai kan in sawm chih hna. Abel Biak Thawng. Haley Dawt Hlei Sung. Blessing Van Nun Par. Ram Dawh Par. Zaangfah tein Ram Dawh Par ta kha an lak piak khomi kan um hnga maw? Pakhatnak a kan lakpiakmi kha mah vial kha an si. Kan i lawm tuk hringhran. A pahnihnak a van kan lakpiaktu ding minung pathum an si ṭhan. Elisa Van Ro Sung Lian laksawng la ding Bawi Khrih min kan in sawm. Abigail Hniang Chin Sung. Abigail Hniang Chin Sung. Biak Ṭha Lian. A pathumnak a kan hmuhpiaktu hi Nelson a si. Bawi Khrih min in laksawng la ding kan in sawm. Atu KG2 in kan van peh ṭhan lai. Pakhatnak ah kan hmuhpiakmi Dorit Van Par Thawng laksawng la ding kan in sawm. Pahnihnak ah kan hmuhpiaktu hi pahnih an si. Sui Chin Par, KG2 in Sui Chin Par. Pahnihnak ṭhiamṭhiam ah kan hmuhpiakmi John Lian laksawng la ding kan in sawm. KG2 in pathumnak a kan hmuhpiaktu pahnih an si. Melissa Dawt Ṭha Sung laksawng la ding kan in sawm. Pathumnak ṭhiamṭhiam Ruth Biak Ṭha Mawi laksawng la ding kan in sawm. Kan van peh rih ko lai. Thangpin kut beng piak hna usih, kan i lawm tuk. KG3 in kan van peh ṭhan lai. Pakhatnak ah kan hmuh piaktu hi minung pahnih an si. Evelyn Van Ṭha Chin, Bawi Khrih min laksawng la ding kan in sawm. Pakhatnak ṭhiamṭhiam Titus Van Boy laksawng la ding kan in sawm. Pahnihnak a kan hmuhpiakmi Salai Jeffrey Thang laksawng la ding kan in sawm. Pathumnak a kan hmuhpiaktu Mary Thatin Suimang laksawng la ding kan in sawm. Piak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Primary 1 in kan van pe rih hna lai. Pakhatnak a kan hmuhpiaktu Susan Van Sung Chin Lian laksawng la ding kan in sawm. Kan i lawm tuk. Pahnihnak laksawng a kan hmuhpiaktu Van Biak Ṭhalian laksawng la ding kan in sawm. Pahnihnak ṭhiamṭhiam Ephraim Cung Lian Thang laksawng la ding kan in sawm. Pathumnak a kan hmuhpiaktu Jenny Thawng laksawng la ding in kan in sawm. Beng piak hna usih. Kan van peh rih ko lai, primary 2 in kan van peh ṭhan lai. Pakhatnak a kan hmuhpiaktu Biaktin Sui laksawng la ding kan in sawm. Sunglawi tuk hringhran. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu Iang Rem Par laksawng la ding kan in sawm. Bengh piak hna usih. Pathumnak a kan hmuhpiaktu Benjamin laksawng la ding kan in sawm. Kan i lawm tuk hringhran. Kan van pe rih ko lai primary 3. Pakhatnak a kan hmuhpiaktu Eni Par laksawng la ding kan in sawm. Kan van pe thluahmah rih ko hna lai. Kan ku van bang piak ta rih hna usih. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu Van Par Dim laksawng la ding in kan in sawm. Nu le pa hna nih kan fale thazaang nan kan peknak thawngin a si. Kan i lawm tuk hringhran. Pathumnak a kan hmuhpiaktu Primary 3 in Iris Parcha Cung laksawng la ding in kan in sawm. A sunglawi tuk hringhran, kan i lawm tuk hringhran. Laksawng a kan pekpiaktu, a kan lakpiaktu, nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan van peh ṭhan rih ko lai, upalei deuh ah kan van i thawn la le Junior One in youth tiang kha laksawng a kan pekpiaktu dingah kan senior pastor Bawi Khrih min in kan in sawm. Pakhatnak a kan hmuhpiaktu Junior One in Rachel Dothabor laksawng la ding kan in sawm. Sunglawi tuk hringhran. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu ding Rachel Van Dawt Par laksawng la ding kan in sawm. Pahnihnak ṭhiamṭhiam a kan hmuhpiaktu Florence Sui Tin Rem laksawng la ding kan in sawm. Sunglawi tuk hringhran. Pathumnak kan van peh rih ko lai. Pathumnak hi minung pathum an si. Elizabeth Van Sui Chin laksawng la ding kan in sawm. Sunglawi tuk hringhran kutbeng piak hna usih. Pathumnak ṭhiamṭhiam Victoria Van Thim Par laksawng la ding kan in sawm. A dang pathumnak ṭhiamṭhiam Philemon Van Bik Lian laksawng la ding in kan in sawm. Tuchun cu kut kan bengnak kan kut fak pah ko la hi van kan theithiam ko ne u. Kan van peh thluahmah rih ko lai. Junior 2 pakhatnak a kan hmuhpiaktu Junior 2 pawl nan ready maw? Christina Van Iang Mawi laksawng la ding kan in sawm. Pakhatnak kan hmuhpiak. Sunglawi tuk hringhran. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu Christina Khun laksawng la ding kan in sawm. Pathumnak Junior 2 na kan hmuhpiaktu Priscilla Chin laksawng la ding kan in sawm. Kai palh sual lo ahcun Junior 2 hi an siapa le an siamah nih an chim ning ahcun an khuaisan hi a har bak mi si ti si. Cu lakah cun hi pathumnak tiang fel tein an kan hmuhpiak caah kan i lawm tuk. Te ka van nolh ṭhan ta kan duh. Kan van peh rih ko lai. Junior High One in kan van peh rih lai. Pakhatnak kan hmuhpiaktu Ruth Lily Par laksawng la ding kan in sawm. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu Sang Biak Ṭha Thang laksawng la ding kan in sawm. Pathumnak a kan hmuhpiaktu Fancy Biak Ṭha Chin laksawng la ding kan in sawm. Sunglawi tuk hringhran. An kut beng piak rih hna usih. Kan van peh thluahmah rih ko lai. Junior High 2 lei ah kan van i thawn lai. Pakhatnak ah kan hmuh piaktu Junior High 2 nan ready maw? Audrey Tial Tin Hnem laksawng la ding in kan in sawm. Kutbeng piak rih hna usih. Pahnihnak ah kan hmuh piaktu Van Sui Par Uk laksawng la ding kan in sawm. Sunglawi tuk hringhran. Pathumnak kan hmuh piaktu Ngun Hlei Kai laksawng la ding in kan in sawm. Kan fale tete tleirawl a panh cuahmah mi hna nih hi tluk hin Bawipa bia ah an i biataknak kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih lamhruai chinchin ko hna seh. Sunglawi tuk hringhran. Kan fale lakah upa cem pawl lei in hika hin laksawng peknak kan van pek rih lai i nan i ready maw youth pawl? Youth class pawl hi surprise um lengmang. Atu zong van um pah rih la. I a pakhatnak pakhatnak a kan hmuh piaktu hi minung pahnih an si. Cun pahnihnak a kan hmuh piaktu hi pahnih. Pathumnak a kan hmuh piaktu hi pathum nan si. Pakhatnak a kan hmuh piaktu Jonathan Ramlian Thawng. Sunglawi tuk. Pakhatnak ṭhiamṭhiam a kan hmuh piaktu Jennifer Jingdawt Tha. Sunglawi tuk hringhran. Kutbeng piak rih ko hna usih. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu Rosalie Van Sui Mawi. Pahnihnak a kan hmuhpiaktu ṭhiamṭhiam Ruth Ram Ṭha Par. Keimah le Siapa Lal hi youth a chimtu hna kan si i kan hnu tan cem camipuai an phitmi cu kan kei zong ka lau ngai. Ruah lo papi khin Bawipa nih an nun a rak thlenmi hna kha an nun ṭhanchonak lam a hruaimi hna kha kan hmuh hna le Bawipa kan thangṭhat tuk. Pathumnak kan van peh rih ko lai. Pathumnak kan hmuh piaktu Emily Bawi Hlei Par. Pathumnak ṭhiamṭhiam Elizabeth Zungpar Iang. A dangnak pathumnak ṭhiamṭhiam Elizabeth Van Ṭha Chin laksawng la ding kan in sawm. A sunglawi tuk hringhran Bawipa nih hmailei ah a rianṭuantu ṭha a lam kip in a sunparnak a langhtertu kan fale ah Bawipa nih ser ko hna seh ti kha ka hin kan thlacamnak a si. Laksawng kan pek piaktu a kan lak piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Atu cu kan van peh rih lai i pumh hrelh lo kum khat chungah a kan hmuh piaktu laksawng pe ding in kan secretary Siama Tluang Zipar Bawi Khrih min kan van sawm. Okay, perfect attendance kan van peh ko la le a chim bantuk khan absence excuse kha voi khat kha an ngei a fawinak chim cun PTO te mah te kha an van ngei cio le cucaah cun a hrelh lomi khan van tam perfect kha an tam ngai a hrelh bak lo i mah hmang bak lo i 100% a tlingmi zong kha an tam taktak nu le pa nih zongnak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ta lai. Hika KG1 pakhatnak ah Kelly Dawthlei Sung kutbeng hna usih. Pahnihnak ah Rose Dawt Vel Sung. Abigail Hniang Chin Sung. Zing Tha Dim. Um lo ahcun dong le nih zaangfahnak tein rak lak piak law. Oh, a um ko e. Okay. Nelson. Abel Biak Thawng. Hayden Zaceu Lian. Alright, KG2. Pakhatnak ah cun Dorit Van Par Thawng. Melissa Dawt Tha Sung. John Lian. Sui Chin Par. Chrissy Tha Chin. All right, KG3. Evelyn Veltachin. Okay. Naomi Dotachin. Boy Nei Sung. Rosaline Thakun. Okay. Titus Van Boy. Benjamin Boy Long Sang. Salai Jeffrey Thang. Primary 1, Olivia Tial Chapar. Okay. Jenny Thong. Susan Lian. Benjamin Boyvelian. Lucas Boidotsung. Smith Thong. Primary 2 kha an um lo caah khan primary 3 kan van kal ko la le. Iris Parthacung, Van Pardim, Sui Ṭhahniang, Siang Lian Cung, Zaneih Cung, Amos Velṭhathang. Harmon Ram Uk Peng. Joseph Van Zalian Oi. Elvid Cung Ceu. Ruth Hniang Hlei Sung. Helena Sui Par Chin. Nan ba maw? Narseu lawng kan phan rih. Okay, junior one kan van thok lai. Biak Hnem Thang, Biak Tin Hnem Thang, sorry. Elizabeth Van Sui Chin. Jacob Van Bawi Cung. Philemon Van Biak Van Bik Lian. Glory Biak Tha Sui. Rachel Dawt Tha Par. Rhoda Par Meng Tial. Okay, Junior 2. Minung pathum te an um i hika ah Thomas Cung Hu Lian, Christina Van Iang Mawi, Sophia Dawt Sung Lian. Okay, mah dia ka fale ka van auh ve cang hna la. Junior High 1. Amanda Dawtlen Par. Fancy Biak Tha Chin. Ruth Lily Par. Aaron Bawi Cung Thawng. Chris Bawi Tha Thang. Emmanuel Van Bawi. Johan Ceu. Matthew Mang Lian Bawi. Sang Biak Tha Thang. Stanley Hniang Ceu Lian, no Hniang Ceu Ling si, sorry. Hmailei hla kan phuak piak tu ter piak tu ding si. Robert Bawi Tha Ceu. Vancung Uk. Okay. Junior High 2. Manidin pari ko. Junior High 2. Audrey Tial Tin Hnem. Biak Thasung. Solomon Bawi Cung Nung. Thomas Tabik Lian. All right, youth. Nan i ready maw? Yes, okay. Pakhatnak ah Rody Biak Tha Hnem. Emily Bawi Hlei Par. Rosalie Van Sui Mawi. Olivia Van Nun Mawi. Jonathan Ram Lian Thawng. Last but not least, Boy Lian Thang. Alright, kan i lawm tuk hringhran. Tu cu nunzia dawh announce ding in Saya Bawi kan van sawm lai. Alright, atu cu nunzia dawh in laksawng kan van pe hna la le. Ka zun hin laksawng a kan pek piak tu ding ah church chairman kan van sawm. Ka zun hin KG1 pakhat ah ngunzia dawh a kan lak piak tu Helen Lin Ong. KG2 in Mariana Suihlei Tlem. KG3 in Benjamin Bawi Lawm Sang. Primary 1, Rebecca Dothasui. Primary 2 in Benjamin. Primary 3 in Sui The Sui The Hniang. Junior 1 Elizabeth Van Sui Chin. Junior 2 Christina Van Iang Moi. Junior High 1 in Matthew Mang Liam Boy. Junior High 2 in Chris Van Lian Cung. Youth class in Rachel Biakrem Moi Oi. Laksawng a kan pek piaktu le a kan lak piaktu nan cung lawnglawng tampi kan ngei. Atu cu kan CE director sinah caan ka van pek ṭhan lai. Zaangfahnak tein van kan dir piak ta rih ko u law. Atu cu nizan ah a kan graduate piakmi kan fale mino hna kha mino an si ko cang caah mino hei ti ko usih law an ṭhutnak khika te khin an van i ṭhialnak ding ca te ah khan donnak te kan vun tuah ta hna la le zaangfah tein ka hin kan mino chairman le mino pastor Bawi Khrih min tein kutlai ding Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun zaangfahnak tein kan CE palai zong kha a si khawh ahcun cunglei te van kan kai piak ta law. Hika hin kan mino chairman nih a herh a ti ning tein donnak te a van tuah lai le mah dih khawh ahcun kan fale kha nan van i line up te nan van um la le ka hin kutlaih pah bu tein khan khi ka te khan nan kan ṭhut piak nak lai kan in nawl duh hna kan i lawm tuk. Siseh tu bantukin nizan ah sunglawi tukmi kan fale mino a si dingmi minung 27 tuzing ah ka hin an hmai kan kan duh hna tikah ka he mino lei lawng si lo nupa dihlak zong nan lawm cio ko lai tiah kan ruat. Atu ni report taktak report awk taktak si. Hi vialte an khawhnak he hika in a dirmi Siamah te an dihlak cungah anmah thawng siseh khan an dihlak cungah khan i lawm timi te kha van chim ta kan duh. Kan i welcome hna. Kai nan hmaizarh tuzaan kan i thawk cang lai. Tuzaan in mino kum si cang lai i tuzaan thawk in na van i tel lai i mino sinah kai kan i cang lai. Nu le pa nih kan theih piak in cun khuai cun ah kan biak. Cucaah cun hmaizarh lei in tawlrel nan chap lai ah khan tawlrel zong hmaizarh lei cun nu le pa nih nan van siam piak nak lai zong kha kan van timhnawl cia hna thawng in that hna kan i welcome hna mino sinah an rat tikah lawm tein amah sunparnak ah Pathian sunparnak ah rian kan ṭuanṭi hna lai. Lunglawm thanuam tein kan nual kham hna tinak ah nu le pa dihlak siseh hlei mino vialte kan zapei thang taktak kan beng hna lai. Kan mino pastor, mino chairman, kan si lai cungah mi lawm hringhran. Atu tiang lungsau tein na kan hngah caah kan i lawm tuk. Atu hi a donghnak si cang lai. Kan i ngaih tukmi kan siasiamah te chung in Teacher of the Year ka ka nau le sinah ka ti tawnmi cu Teacher of the Year hi keimah le Pathian lawng nih kan theih ka ti tawn le an nih chuak tuk le a tak te ti si ahcun keimah nih kan hei thim ding siseh law aho thla ka thim hnga ti awk khi ka thei bak lo. Zeicah ti si ahcun Bawipa caah na pumpeknak hi man nih a cawk khawh lomi tluk in an na pumpe. Bawipa tu nih theihthiam piak dih ko hna seh ti tu hlaka te van chim ka van duh. Minung kan si ve bantukin le pakhatnak cu kan dihlak tein khan pek kan si tawn lo caah khan atu ah kanmah tein kan van i vo i ah amah hi tukum kum thong le kum 25 ahcun kan dihlak te ah hin zohchun awk tlak a si ko, Teacher of the Year kan timi a si ko timi van phuannak si la le. Tutan cu sunglawi tein A ceu bakin a ceu mi ka van tuah le. A ruang cu kan CE department i kan motto kan ti la cun you are the light ti si i a ceu bak mi si caah khan hika cun ahodah si hnga tiah kan ruah. Kan ruah mi te kha si ko ti kha. Chim ka van har pa si ko seh caan sau chin lengmang cang na ti. Kum thong nih le kum 25 Teacher of the Year a kan hmuhpiaktu cu Primary 1 i kan saya, Saya Tial Cung Lian a si. Saya sayamah vialte lakah hin keimah hi a chambau lomi le holh thiam lo bikmi, chim zong a thiam lo bikmi, a san lo bikmi ka si. Tuni ah hi bantuk hna ka hmuh khawh i kai lawm tuk. Ṭuanṭi hawi vialte le Bawipa cungah kai lawm tukmi kha ka chim duh kai lawm. Sunglawi tuk hringhran. Atu tiang lungsau tein na kan hngah caah kan i lawm nawn ralṭhan kan siasema vialte nan cungah kan i lawm tuk. Nan ke zong a fak ko lai nain Bawipa caah si ko seh. Sia cu mah vialte kan caan hmannak si ko lai kan i lawm tuk. Rianrang tein kan van kal hna lai. Member thar thlacampiaknak in kan caan kan van hmang ṭhan lai i Bawipa nih a kan dawt kum 2025 ah a donghnak zarhte ah member thlacampiak ding minung pahnih kan nei i cu hmanh cu khoika in dah a si ti ahcun Kawlram in a rami an si. Atu lio ah US nih Kawlram a ban lio ah Kawlram in a ra khomi an si caah sunglawi khun. Cucaah cun kan ka van auh hna lai i hmaite ah nan rak dirnak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Pakhatnak ah Biak Zalen Sung hmai na rak chuahnak lai Jesuh Khrih min kan sawm. Pahnihnak ah Nancy Suingun Par hmai nan rak chuahnak lai Jesuh Khrih min kan sawm. Keimah nih Baibal ka rel lai i thla ka cam lai i Khrihfabu aiawh in rianṭuantu hika pastor te le si siamah hmai hmailei kai. le church chairman nih Khrihfabu aiawh in kut kan tlaih te lai i cu dih in zapei benghnak in kan caan kan hmang te hna lai. Si Baibal ca ka rel lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chim thiam a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ningin khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan ve awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih CBC Khrihfabu na kan dawt i kum thong hnih le kum kum thong hnih le pariat in kum thong hnih le pakua in hi Khrihfabu nangmah nih na dir i nangmah na ngeihmi Khrihfabu a si bantukin hi thlafatin nangmah nih member na kan chap ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuzing caan zongah tuchun caan zongah member hika biakzalen sung siseh Nancy Suingun Par siseh nangmah nih hmunkip ka kip in lam na hruai hna i hi ECBC chungtel si dingin nangmah nih a thar in lam na hruai hna caah kan i lawm i tuchun caan ah ECBC Khrihfabu nih hi biakzalen sung siseh Nancy Suingun Par kan cohlanmi hna nangmah nih kan theihpi law ma Bawipa hika Khrihfabu ah member an si bantukin hi chiatnak ah siseh ṭhatnak ah siseh nangmah nih ma Bawipa lamhruai hna law an i tel i Khrihfabu ṭhanchonak ah nangmah nih an ti khawhnak cio in nangmah nih hmang ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu lawng si loin ECBC member member an si lawng si loin Jesuh Khrih ah member an si nakhnga hi ECBC nih a neihmi program kip i an i telnak ah siseh an theihmi na thawngṭha siseh ma Bawipa nangmah biatak tein an zumhmi an biak i nangmah member an si zungzal nak lai na kut cungah kan ap i cu lawng si loin hi Columbus ECBC i khua an sak tik zongah nangmah nih maw Bawipa thazaang pe hna law lawmhnak pe hna law hnangamnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Hi rian an ṭuannak ah siseh, sianginn kainak ah siseh, nangmah nih umpi kilveng hna law damnak thluachuahnak pe hna law ngandamnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa hi ECBC member nih sunglawi tein kan cohlan hna bantukin nangmah zong nih na cohlan hna lai ti zumhnak kan neih caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Nangmah nih maw Bawipa tuchun caan ah hi Biakzalian sung siseh, Nancy Suingun Par siseh, na kut cungah kan ap i nangmah nih cohlang ko hna tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun rianṭuantu nih le Khrihfabu aiawh in church chairman nih kut kan tlaihnak caan si ta lai. 2025 Sunday a donghnak a si bantuk in te rianṭuannak hmanh ah overtime ro kan duh le tukum kha tu tu chun hi one hour overtime kan ṭuan hna timi te kha thawng kan thanh ta hna. Kan caan kha a van sau pa te kha ho paoh lungtho thanuam te khan Pathian thangṭhat ko hna timi te kha van chim ta ka duh. Atu cu kan chawn Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Zaangfahnak te cakhawltu le solo satu kha hmai ah na van chuahnak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Cathiang ka rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan honpiak hna le honpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhatnak kan pek piak ko seh. Kan chawn Pathian thangṭhat hna usih. Ni le thla an liam, thil sining ai ning zong kum le hi lam zong. Pathian sinah lawmhbia kan chim lai. Ni thar kan hmang lai. Dawtnak remnak he kan hun sersiam i vantlung kan fawn lai. Thilhun kaltak in kum thar chungah man ngei in nun kan hmang lai. Hmai ah kan kal lai, thil thar kan cawng lai, hnulei kir lo in thazaang lai. Hi thialak ah u bang kan thong si lai. Don't stop going, lawmhnak hla kan sa. Pathian sinah lawmhbia kan chim lai. Ni thar kan hmang lai. Dawtnak remnak he kan hun sersiam in a thlung kan vawr lai. thar he mai kan thong lai. Thawsuah kan rel lai, pakhat pakhat cung Pathian sinah lawmhbia kan chim lai. Ni thar kan hmang lai, dawtnak remnak he kan sersiam i lam kan forh lai. Thil hung kaltak in kum thar thar chungah man ngei in tu kan hmang lai. Thil hung kaltak in kum thar thar chungah man ngei in tu kan hmang lai. Hallelujah a kan daw tukmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik kan min thiang thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte nangmah ta si ko hna seh. Lianngannak zong nangmah ta si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk na fale minung vialte tuzan lei caan ah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca zong kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat fawn. Na vel hi ka hmun ah a rami vialte na fale caah a za tuk hringhren. Ka Pa nangmah nih na kan umpi i tuzan lei caan ah nangmah thangṭhat kho ding kan rat tikah nangmah sinin kan hmuhmi chawva na kan hlatmi cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, a kenkip in nangmah sinah hika hmun an rak chuahpimi chaw le va hi nangmah nih kan cohlan piak dingin zaangfah kan in nawl. Bawipa, nangmah nih petu vialte hna zong damnak thluachuah, ṭawnkawl khawhnak thluachuah thar pe ṭhan ko hna. A tang rihmi kan caan na kut thiang chung kan in chanh. Hi bia vialte cu Khamhtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan lunglawm te zaangfal bun thla kan cam Pa Pathian. Amen. Van in sawm hna ka duh. Nai khua kan Khrihfabu sining, chungkhar sining ngaihchiatnak nih a kan khuh tuk. Cucaah kan caah a chuakmi Jesuh Khrih naute chuahlawmhnak hin kan puaibu kan hman khawhnak hnga ding caah hla kan sak chung vialte rak kan sakpi u law nan zapei te rak kan pek ti ti kha ka vun sawm hna. Mino hla kan sa lai. Hi hla hi 1914 i rak phuahmi si. A phuahtu cu Pu Ro Kuma timi a si. tiang maw Bethlehem bangin bawm tangah ke Amah cu mihring le Pathian nih lal le chandamtu an fong. Limtakin amah i fakang u in chandamtu rin a in ngai a in ngai tlawm ropui rawh seh aw ropui ber rawh seh Pathian kan hnen a lo thleng hi. Lalnak thuruk miten an hriat lo catuan a pa ang cung a mi cu mifing te le a lalnak sinen Panipui ten an ron puang ta. Limtakin amah i fakang u min chandamtu rin a in ngai a in ngai tlawm ropui rawh seh aw ropui ber rawh seh Pathian kan hnen a lo thleng hi. Min i au ang lal thar a piang ta thinlung in amah cu i bia ang. Edom rimtui le rangkachak ai chuan. Edom rimtui le rangkachak ai chuan thinlung a ṭawngṭai a hlu zaw. Limtakin amah i fak ang u, min chandamtu rin a in ngai a in ngai tlawm ropui rawh seh aw ropui ber rawh seh Pathian kan hnen a lo thleng hi. Limbin i au ang lal thar a piang ta thinlung in amah cu i bia ang. Edom rimtui le rangkachak ai chuan. Edom rimtui le rangkachak ai chuan thinlung a ṭawngṭai a hlu zaw. Limtakin amah i fak ang u, min chandamtu rin a in ngai a in ngai tlawm ropui rawh seh aw ropui ber rawh seh Pathian kan hnen a lo thleng hi. A dir khomi kan dihlak dir in Salm 24 chung kan rel hna lai. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Rili chungah vawlei cu a dirter i A hram cu rili thuk chungah khan a bunh. Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in thiang i siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. Bawipa nih thluachuah a pek hna lai i annih khamtu hna Pathian nih nan sual lo ti hna lai. Cu bantuk mi cu Pathian sin i ra khomi an si. Jakob Pathian hmaika i a chuak khomi an si. Kutka hna kaupi in i hung u, zungzal in a ummi innka hna kaupi in i hung u. A liannganmi siangpahrang cu a lut lai. A liannganmi siangpahrang cu ahodah a si? A liannganmi siangpahrang cu a ṭhawng i a liannganmi raltuknak hmun in teitu a simi Bawipa kha a si. Kutka hna kaupi in i hung u, zungzal hmunmi innka hna kaupi in i hung u. A liannganmi siangpahrang cu a lut lai. A liannganmi siangpahrang cu ahodah a si? Amah cu ralkapbu Bawipa a liannganmi siangpahrang kha a si. Pathian nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Bang ka siter ko um sertu na si kei tla ka si thlacam in nangmah kan ngah lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. Dawtnak he khatmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Kannih ECBC Khrihfabu hna zong na kan dawt na kan zaangfah i kumkhat chung Bawipa Pathian kan tlawng kan lennak cio le khua kan sak kan tun tuk lai relnak cio nangmah nih na kan umpi i tukum zarh donghnak tiang zong dam lawm te nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha zong na kan pek rih ṭhan ca hin ka pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Cu hlan kan kal mi lamthluan ah ka pa lam a kan hruaitu nangmah na si. Hmailei caan zongah lam a kan hruai ṭhantu ding hi nangmah na si caah Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Nihin ni caan tiangah Bawipa na hmai ah kan tlin kan tlaknak pakhat hmanh um lo natein zeitluk in dah pumpak chungkhar cio na kan dawt na kan zaangfah i Bawipa Pathian kanmah le kan sinak cio tiah nihin ni tiang na zaangfahnak kutcak kan cung cio ka pa na tlunternak cungah hin ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Dawtu Pathian chungkhar pumpak cio zong nih nangmah na dawtnak kha thei in ka pa nifa kan nunnak ah ka pa karhlan zia a thiammi le nunzia a thiammi le na mithmai kawl thiammi kan si khawh nakhnga ca ka pa chungkhar pumpak cio kan nunnak zongah a thar in ka pa na thiang thlarau bia kan chim ṭhan ko tiah thla kan cam. Dawtu Pathian Khrihfabu na kan dawt tuk i nihin ni caan ah ka pa pastor ṭha ṭha zong na kan pe ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Kan CE director in siseh, pastor Mang, pastor Chan in, pastor Tluang, Bawipa Pathian nihin ni caan tiang a kan hruainak cungah hin ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa Pathian nangmah nih damnak zong pe ṭhan hna i ka pa na thlarau bia zong ruah ṭhan hna law cuticun Khrihfabu pi hi nangmah ka hram ah kan hruai khotu pastor ṭha he an si zungzal khawh nakhnga fimnak chap hna ka pa thiamnak zong chap chin ko hna ti ka pa an caah thla kan cam. Dawtu Pathian an chungkhar cio zong damnak he lam hruai hna law Bawipa Pathian an chungkhar zong nih Bawipa nihin ni caan tiangah thanuam tein ka pa kar an hlanpi hna nak le ka pa an dirkamhnak hna cungah kan i lawm tuk. Ka pa hmailei caan zong Bawipa Pathian chungkhar in ka pa nangmah na rian thiang an ṭuannak thanuam tein ka pa kar hlanpi ko hna tiah thla kan cam. Dawtu Pathian hruaitu ṭhaṭha na kan pek i Khrihfa Upa in ka pa a changchang in ka pa Pathian hruaitu vialte ca zongah Bawipa Pathian na sinah thla kan cam a si. Nihin ni caan tiangah anmah le an ti khawhnak cio le ka pa talent na pek cio mi hna chungin Bawipa Pathian nihin ni caan tiangah Khrihfabu fek ṭhup in kar a kan hlanpinak cungah hin ka pa kan i lawm tuk hringhran. Ka pa lawmhnak bia kan chim. An chungkhar cio nangmah nih damnak he lam hruai hna. Nangmah caah Bawipa Pathian nih pekchanhnak ruangah nangmah in theihpiak hna law chungkhar cio thlarau damnak taksa damnak zong nangmah nih chap ṭhan ko sawh hna ti Bawipa Pathian thla kan cam. A ra laimi zarh zong Bawipa Pathian thimnak zong tuah ṭhan ding kan si hi chung zong ka pa nangmah nih kan telpi ṭhan law kan Khrihfabu caah Bawipa a ṭha bik mi cu hlan zong ah na kan pek tawn bantuk Bawipa nangmah nih hruaitu ṭha ṭha zong na kan pek ṭhan lai ti ruahchannak he Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan a si nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Dawtu Pathian nihin ni caan ah kan i lawm tuk hringhran ko tuzing caan zongah kan falte hna ca zongah thla kan cam ṭhan Bawipa Pathian nihin ni caan tiangah ECBC Khrihfabu hi na kan dawt tuk i ka pa fanu fapa ṭha ṭha ka pa minung 300 leng kai Bawipa Pathian na kan peknak cung ka pa lawmhnak bia kan chim. Ka pa hi kan falte vialte hna zong hi Bawipa Pathian a hruai zia nu le pa nih hin kan thiam hrimhrim hna lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian Thlarau nangmah nih khan thinlung chungah rian ṭuan law nangmah duhning tein kar hlangmi fanu fapa ṭha he an si i ka pa cuticun nangmah nih na kan timhpiakmi ning bantuk tein hi kan falte hna hi nu le pa zong nih a hruai zia thiammi kan si hna i cuticun hmailei caan ah hi kan falte chung hin Bawipa na min sunpar le ngantertu fanu fapa ṭha tampi an chuah i ka pa kan ram le miphun ca le Bawipa nangmah na sunpar le ngannak caah Bawipa hmanrua tampi kan fanu kan fapa chung ka pa an chuahnak lai zong na sinah zumhnak he thla kan cam a si. Dawtu Pathian tang cheu in tang hra tiang a kaimi vialte kan fanu fapa hna si hna seh khaw le a kaimi vialte si hna seh a kan kip anmah le an line cio in a kaimi kan fanu le kan fapa vialte hna zong ka pa nangmah nih telpi ṭhan hna in ka pa nangmah sin a rami fimnak kha chap ṭhan hna law cuticun ka pa an fimnak an thiamnak vialte hi nangmah caah a hmang khotu fanu fapa ṭha an si khawh nakhnga ca zong ka pa na sinah ka pa thla kan cam a si. Nihin ni caan ah ka pa kan fanu le kan fapa chungin ka pa nangmah dawtnak a thei ve rih lomi le ka pa nangmah sinah ka pa kal thei lo rihmi zong Bawipa tampi an um rih ko hna. Hi vialte hna zong hi ka pa nangmah nih na thlen hna lai i ni khat khat ah cun ka pa nangmah caah zumh awk tlak in ka pa kar hlangmi fanu fapa an si ṭhan lai ti hi ruahchannak kan nei. Zumhnak he na sinah thla kan cam a si. Dawtu Pathian nihin ni caan zong Bawipa Pathian hi tluk in biakinn ṭha zong na kan pek i Bawipa Pathian hi inn lo ṭhami na kan peknak cung zong hi ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi biakinn chung kan luh kan chuah tikah hin ka pa member pumpak pakhat cio nih thlarau in a zawmi hna nih ka pa thlarau in lawmhnak kan hmuhnak ah caan i thinlung in a zawmi hna nih thinlung in ka pa luatnak kan hmuhnak a can khawh nakhnga hi kan biakinn velchum vialte zong hi ka pa nangmah nih a thar in ka pa na thiang thlarau in ka pa thlaw kan chuah kan umpi ṭhan ko tiah na sinah kan ap ṭhan i thla kan cam a si. Dawtu Pathian ECBC Khrihfabu na kan dawt tuk cu hlan chung zongah fanu fapa ṭha tampi na kan pek Bawipa Pathian kan nu le te ka pa pum lawng lomi vialte hna zong nangmah nih ka pa nikhat hnu nikhat tein ka pa i ṭhen khawhnak zong na pek hna i fanu fapa ṭha na kan peknak cu kan i lawm tuk. Atu i ka pa nau nei kho rih lomi hna kan hawile te zong ka pa tampi an um rih hna. Hi vialte hna zong nangmah nih zaangfah ṭhan hna in nikhat khat ah fanu fapa thluachuah Bawipa Pathian a tingco kho vemi zong an si khawh nakhnga ca zong ah hika hmun tein na sinah thla kan campiak hna hna a si. Dawtu Pathian kan Khrihfabu chungin ka pa atu ah mission rian kan ṭuanmi hna ka pa aw kan ko peng ah siseh ka pa Bawmram ah siseh ka pa min kan chim cawk lai lo hi vialte hna zong hi ka pa nangmah nih lamhruai ṭhan hna law ka pa thlarau thlau tampi a tlai khotu an si khawh nakhnga ca zong ah thla kan cam. Dawtu Pathian kan nih kan Khrihfabu zong kan thlacamnak in siseh kan neihchiah chawva in siseh kanmah le kan ti khawhnak cio in nangmah na ram kauhnak ding ca hin ai tel khomi chungkhar pumpak cio kan si khawh nakhnga ca zong ah kan thinlung chung cio ah thar in rian ṭuan ṭhan ko tiah ka pa na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian tuzing caan i na thawngṭha kan theih lai dingmi zong hi Bawipa Pathian nangmah nih ka ba kan siapa zong hmurka hmang law member pumpak cio pakhat ca thlarau in hlawknak kan hmuhnak a can khawh nakhnga ca nangmah nih ka pa na thiang thlarau bawm ṭhan ko tiah thla kan cam. Tuzing caan na fanu nih ka pa Khrihfabu ca tling in ka pa na sinah ka au kho lo sihmanhsehlaw ka pa kan in hal hlan in cu hlan zong a thluachuah kan petu le a kan theihtu kan thlacamnak kan ngaihpiaktu nangmah na si zungzal ca kan i lawm tuk ti chim bu in khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam pa Pathian. Amen. Pathian zaangfahnak dawtnak thawngin kumkhat kan dih ṭhan. Nili te lawng a tang cang. A zarh hmanung bik kum 2025 tuzing kan hman a si. Pathian nih lam a kan hruai, vel a kan ngeih, a kan umpi, a kan huhphenh caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Minung kan nunnak ah a biapi tukmi cu kan goal hi a si. Siang kan kainak zongah siseh, zei bantuk kan tuah paoh ah hin kan goal kan i fian bak kha a haumi si. Khoika lei ah dah kan kal ti kha a biapi taktakmi a si. Minung hi kan i tinhmi cu ai dang cio kho lai nain Pathian nih a kan ser hnawhchan kan goal cu ai khat dihmi kan si. Cu goal pakhat ahcun a kal dihmi kha kan si cio hna. Cucaah cun kum thong hnih le kum 25 Khrihfabu kar kan hlannak ah siseh, pumpak pakhat cio kar kan hlannak ah hin cu Pathian nih a kan pekmi kan goal lei ah cun kan tli cio maw? Kar kan hlannak ah khin van zoh ṭhan tuah hna si law zei bantuk dirhmun in dah kar kan hlan hmailei ah a fongmi maw kan si asiloah hnulei a pilmi dah kan si asiloah dah kanmah bon peng te ah khan kan umnak hmun te ah khan kan um peng ko ti te a hmasa bik ah van ruah ding tein an sawm kan duhmi hna si. College a kaimi nih cun kan thei dih lai. Course evaluation an ti le course class pakhat kan dih paohpaoh in a kan tuahtermi cu feedback peknak te khi si. Cu ahcun zei pawl dah a kan tuahter ti si ahcun cachimh ning a ṭha maw? Dikman tein a chim maw, a fiang kho maw? Cawnnak a hmanmi thil pawl hna an ṭha maw? Na cawnmi ah bawmtu ṭha an si maw? Hi class hi zeitindah na hmuh ning a si i hmailei ah zeitindah ṭha deuh seh tiah zeitindah kaa hlang deuh seh tiah i zuamnak ding caah khan zeidah a herh tiah khan na ruah ti kha biahalnak tete khi college a kaimi paoh nih tam deuh nih cun kan tuah lengmang mi a kan tuahtermi kha a si. Cu nih an i tinh cemmi cu professor nih ca a chimhmi hna kha a ṭha maw? Asiloah class kan kalpimi he a ṭha maw? Zei pawl dah remh ṭhan kan hau? Zei pawl dah van thlen nawn ṭhan kan hau timi nak caah khan an tuahmi te kha si. Le kannih zong hi minung kan nunnak ah kan tuah ciami tete kar kan hlan cia nak i kan dirhmun tete khi van a zoh kha a biapi tuk a biapi taktakmi kha si. Na belte cu kan zohmi hna negative kan ca hrangah a ṭha lomi hna va ruah lengmang kha hi thil nih khan ka chim duhmi kha si loin kar kan hlannak ah hin Pathian nih a kan tinhpiak ningin a ṭhangmi kan si maw hmailei ah kalmi kan si maw ti hi kum 2025 kan nunnak ah hmasa bik ah van na ruah hna si law van zoh ṭhan hna si law ti kha ka duhmi a si. Nunnak a ngeimi paoh Nunnak a ngeimi paoh caah a biapi tukmi cu ṭhen hi a si. Hmailei ah kar hlan hi a si, ṭhancho hi a si. Cu ṭhanchonak ah a bik in minung kan caah a biapi tukmi cu thlarau lei ṭhen hi a si. Pathian zumtu Khrihfa a simi cu pum lawng ṭhen a ngah hrimhrim lo. Kan rian lawng ah ṭhen a ngah hrimhrim lo. Thlarau hrimhrim zong in kan nun mentally, physically, spiritually a dihlak tein kan ṭhen hi a biapi tuk. Cucaah cun kan dirhmun te khi pumpak kan family cio siseh, kan Khrihfabu 2025 kar kan hlannak te khi van a zoh hna usih law a ṭhangmi kan si maw? Hmailei ah kar a hlang cuahmahmi kan si cio maw ti te hi van nolh ṭhan ka duhmi si. Tuzing ah Bible ca kai thimmi cu Filipi dal thum caang 12nak hi a si. Caang 12nak in caang 14nak tiang. Filipi dal thum caang 12 in caang 14nak. Hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Paul hi mithiang Paul hi minung sinak tahnak cun mitling taktak a si. Thlarau lei zongah zoh law ca a ṭialmi New Testament Biakam Thar hi 13 bak a ṭial i zet ceu. Amah nih Pathian lamhruainak na ṭialmi si. Pathian nih a men taktakmi minung si i zumtu minung a nung cangmi zongah milian ngan pakhat ah chiahmi minung a si. Cu minung nih cun caang 12nak dal thum caang 12nak ah a timi cu hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Pathian minung pawl Dal thum hika hin caang nganak caang linak hna a cunglei kan van zoh si ahcun zeitluk in dah a hrin ṭhan hlan hmanh in minung sinak in mi ropui a si. Nawlbia hmanh minung sinak cun a zul kho diah chiahmi minung Farasi ka si tiah amah zong nih ai challenge bak. Benjamin hrin Benjamin cithlah Israel mi hna lak zongah milian ngan a hrin ṭhan hnu zongah Pathian nih khuaruahhar bakin a men i Paul hi zei khi dah nun cu ṭhen a hauh ti hnga zei khi dah ai zuam cu a hauh ti hnga tiah ruah dingmi minung bak a si. Sihmanhsehlaw Paul nih cun hi thil ah hin ka tlamtling cang tiah ka ruat lo tiah a ti. Zei cu dah a chambau mi si hnga cu thil a timi cu caang hranak ah khan kan hmuhmi cu si. Caang hranak te kha kan van zoh hmanh hna lai. Ka duhmi cu amah Khrih hngalh le a ṭhawnnak, a thawhṭhannak ṭhawnnak hmuh le temhinnak a in ve a inmi in ve le amah thih bantukin thih ve lawng hi a si cang. Paul nih hin hika a chim hnawh cenmi cu Khrih bantukin amah bantukin a tlingmi soi awk um lomi si kha kai zuam ti kha hika hin a chim duhmi kha si. Ka minung sinak in kai zuam ko, ka minung sinak minung lei hoih cun a tlingmi ka lo ko na tein Khrih a thihnak taktak ah hin ka thi ve ko nain ka pum a cawl rih. Toidornak nun hi ka cham a bau deuh rih. Toidornak i ngeihmi hi Khrih a ngeihmi bantukin a tling rih lo. Dawtnak ka ngeihmi hna hi Khrih a ngeihmi bantukin ka ngei kho rih lo. Hngalhnak Jesuh Khrih ka hngalhnak zong hi a tlam a tling thlu rih lo. Cucaah cun cu thil hna cu a tlin khawhnak dingah hin kai zuam lengmang. Hmailei ah kar ka hlang lengmang ti kha hika zawn ah khan a chim duhmi a si. Minung zumtu kan sinak zongah Khrih ziaza kan nunnak van a check lengmang a biapi tukmi a ṭha tuk tiah ka ruah fawn ka ruahmi cu Galati dal nga cang 20 le cang hnih cang 20 le cang thum kha si. Thlarau theitlai hi thlarau theitlai Khrih nih a ngeihmi a si caah khan kannih zong kha thiang thlarau thawngin tlai ve ding in hi thil hi a kan cawnpiakmi kha si kan ngeihmi kha a si. Cu hna cu love dawtnak, joy lawmhnak, peace daihnak, patience lungsaunak, kindness zaangfahnak, goodness ṭhatnak, faithfulness zumh awk tlakmi sinak, gentleness nemnak toidornak, self control mah le mah tei khawhnak. Hi thil hi Khrih nih a ngeihmi nuncan ziaza cu a si. Hi bantuk nuncan ziaza in tling ve ding in Khrih nih khan a kan kawh-auhmi kha kan si. Cucaah cun Paul nih khan hi thil hna hi ka tlinh khawh ve nakhnga kai zuam lengmang ti kha hika hin a chim duhmi kha si. Minung sinak cu a tlinh lai kha a zumhmi cu si fawn lo. Ka tlinh lai ti zong kha a ruat lo nain thih hnu thawhṭhannak ah a tling ding a si ko nain kan nun lio hrimhrim ah hin Khrih mui cuang chin lengmang ding in Pathian nih kawh auhmi kan sinak kha hika hin a kan cawnpiak duhmi cu a si. Hi thlarau theitlai hna hi thlarau laksawng he khin ai dennak a um. Thlarau theitlai cu a dihlak in zumtu nih kan tlai ding a si. Thlarau laksawng tu cu pakhat nih kan neih men lai nain a dihlak in ngeih khawhmi si lo. Prophet te hna, apostle, teacher, khi bantuk hna cun kan dihlak nih cun kan nei lai lo nain hika thlarau theitlai tu cu thlarau a ngei cangmi hna nih kan tlai ding hrimhrim kha hika hin a kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah cun hika hin kan pelh tuk tawnmi cu thlarau theitlai ah pakhat tein kan nun kan a tah tawn. Pakhat lawng in nun a tah ngah bak lo. Tahchunhnak ah hika hin lawmhnak in khah ngai i dawtnak ngeih lo cu a si thiam hrimhrim lo. Lawmhnak nun kan nei ko kan ti dawtnak nun kan nei lo ahcun a si thiam hrimhrim lo. Ṭhatnak kan ngei ko, kan i zuam ko kan ti nain dawtnak kan ngeih lo ahcun a si thiam fawn fawn a si thiam hrimhrim lo. Ṭhatnak ngeih lawng ah ngah lo. Hi vialte pakua lak i pariat hi ngeih dih hmanh ah mah le mah self control kan neih khawh lo ahcun a tling fawn lo. Zumtu cu a dihlak tein kan ngeih ding a si i cu a dihlak tein kan ngeih khawhnak ding ahcun hika hin kan i zuam cu a haumi cu a si. Cucaah cun 2025 kar kan hlannak cio ah hi thil pakua chungah hin a ṭhangmi kan si maw? Hmailei ah kar a hlangmi kan si maw ti te hi van i zohchun hna si law 2026 kan lut cang lai ca in 2026 ahcun Paul nih hi kan a kan cawnpiakmi tlik zuamnak i ai zuamnak hmailei i pet lengmang ai timh bantukin 2026 chungah hin a lutmi sana a si Khrih mui a cuang chin lengmangmi sana a si ti he a pakhatnak ah hi kan sawm kan duhmi hna cu a si. A pahnihnak ah caang hika hin caang hleithumnak te kha dal thum caang hleithumnak ah ka u le ka nau hna cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil benh zuam kha a si. Hnulei thil kha philh i hmailei thil benh zuam. Hihi a biapi taktakmi sa zumtu kan nunnak ah hin Kan nunnak i a cang ciami thil hna khi kan ruah lengmangmi ṭhathnemnak a kan pe lomi thil hi zumtu kan caah a tam tuk. Cu thil hna cu zei pawl dah an si ti si ahcun failure, sunghnak, tlamtlin lonak, chambaunak, sualnak, kan tluk sualmi te hna, ngaihchiatnak, thinhunnak, entainak, Cu thil vialte cu kan ruah lengmang mi nih khin hmailei kar kan hlannak a kan dawntu taktak thil kha an si. Cu thil pawl hna cu Paul nih khan ruah lengmang. Cu thil chungah cun va um lengmang kha kai tim ti lo kei cu. Kei cu kai timhtu mi cu Khrih nih a ka duhpiakmi amah bantukin nun i amah nawl cawn i amah muisam tling tein ngeihter a ka duhmi kha ngeih kai zuam. Cucaah cun nulei thil i ṭhathnemnak a ka pe ti lomi cu ka ruat ti lo ti kha si. Zumtu kan nunnak zongah hin harnak kan tonmi tampi um lai, kan tuah sualmi tampi um lai. 2025 ah kan tlamtlinh lomi, kan lungsi lomi tampi um lai. Mi he a siknak maw? Tisa in kan ṭhawn deuh i thlarau i kan der deuh caah mi he i vualpamh sualnak maw? Nahchuahnak te hna maw kan neih sualmi minung nih um khawh a si. Cu thil hna kan neih sualmi nih khan kan nunnak he a kan control ti lo a biapi tuk. 2025 chungah a luh dih cang i kannih cu kanmah te lawng in Khrih nih a kan chiahpiakmi amah muisam keng chin lengmang dingin amah mui cuang i a tlingmi si a kan duhpiakmi chung tu ahcun 2026 ah hin kan luh a biapi taktakmi si. 2026 i kan i timhmi kan kawl zong hi Pathian nih a kan chiahpiak ko cang caah in zeidang vialte nakin a pakhatnak ah kan chiah dingmi cu amah Khrih muisam cuan chin lengmang kha a si. Amah mui ngeih kha a si. Dawtnak kan ngeihmi kha a derthawm ri ahcun midang sinah dawtnak karhter deuh kha a si. Zumh awk tlak kan sinak kha a niam deuh rih si ahcun, a derthawm deuh rih a si ahcun zumh awk tlak kan sinak Khrih zumh awk tlak a si bantuk te khan kanmah zong kha kan ṭhan kha biapi tuk. Zaangfahnak minung zumtu nih a bik in tisan a nungmi kan si caah kan a harh cemmi cu self control mah le mah uk khawhnak kha si. Mah le mah uk khawhnak zongah zumtu a simi cu Pathian nih ṭhen ding a kan duhpiak. Kan din ei kong a si ah maw zei bantuk thil kong zong ah hin thin un tik zong ah khin self control a biapi tuk. Mi he a sik tik zong ah khin self control a biapi tuk. Mah le mah uk khawhnak a biapi tuk. Minung hi a zia a ṭha, a thin a sau tuk kan timi na hi self control a ngeimi tu khi an si deuh. Minung sinak in thinhun khawh lo um hrimhrim lo a thinhung khomi kan si natein self control nih hin kan nunnak a kan uk caah hin self control kan ngeih khawh dingmi zong hi a biapi taktakmi cu a si. Hika zawn ah hin a donghnak te ah Caang 14nak ah cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a ka kawh hi a si. Caang 12nak he khan a van na lomi kha a si. Hmailei ah khan ka kal. Hmailei ah tlik zuamnak kawl a ummi Khrih nih a ka chiahpiakmi perfect amah bantukin a tlingmi si dingin hmailei ah khan kar ka hlang a ti. Hi ai zuamnak hi khamhnak caah a si hrimhrim lo. Khamh a si cang tu ah khan Jesuh Khrih muicuang dingin khamh a si cang ca tu ah khan Jesuh Khrih bantuk khan Paul nih nun ai zuamnak cu a si. Paul nih a chimmi cungah a fiang tukmi thil pahnih a langhter. A pakhatnak cu a tlingmi si dingah Pathian nih Khrih thawngin kawh a sinak kha a si. A tlingmi si dingah amah muisam tlamtling tein ngeihmi si dingah auhmi cu a si. Cu a tlingmi a si khawhnak dingah cun hmailei a tlik a hau. Hmailei ah thazaang chuah a hau. Hmailei ah khan i zuam deuh a hau. A pahnihnak i a langhtermi a tlingmi si phanh sawhsawh lawng si loin Kawl ahcun laksawng a um. A tlikmi ai zuammi Kawl ahcun Pathian nih laksawng rak chiahpiakmi kha a um. Cu laksawng cu kan dihlak in kan co ve dingmi laksawng cu a si. Cu laksawng cu kan dihlak in kan hmuh khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih mui cuang chin lengmang ding in hmailei ah kar kan hlan a biapi tuk. Jesuh Khrih a cuang dingmi mui Jesuh Khrih nih amah mui cuang ding khamh kan si bantukin hmailei ah kar kan hlan a hau. Cu kar kan hlannak dingah dawntu thil ngaihchiatnak te hna, ṭemṭawntu kan tuah sualminnak te hna, chambaunak te kha kan ruah lengmang ding a si ti lo. Cu thil pawl hna cu kan kaltak a hau. Zeicah ti si ahcun kan nute zong ah ka chim cangmi A ṭha lomi hnulei thil hi an ti. Negative, bad things, a cang cangmi hna thil hi kan nunnak ah kan nunpi kan ruah lengmang ahcun cancer ngeih he ai lo an ti. Zeicah si ahcun cancer cu na chunglei ah a um lai i a thli tein duhsah uansam te khan na nunnak kha a hrawh thluahmah ti si. A donghnak ahcun nangmah nunnak lila khan lak i an thah ti si. Cu bantukin kan lungput i a ummi thil hna hi a luancia a cangmi thil hna ngaihchiatnak hna maw lungfahnak hna maw mi nih zeirel lonak hna mi opinion sawhsawh hna kan nunnak ah nun peng ahcun cu thil cu kan ca hrangah ṭih a nung tuk. Kan nunnak hi a thli tein kan theih ko lo in kanmah tu kha hnu an daw i kan thlarau kan spiritual kan nunnak kan pumsa hrim kha duhsah tein a ṭhum a ṭumchuk ter thluahmah i a donghnak ah cun rawhralnak tiang kha kan phan tawn. Cucaah cun hnulei thil 2025 ka tuah sualmi na ruah lengmang hi sullam a ngei ti lo. Zeidah Khrih nih a ka tinhpiakmi a si i zeidah ka kawl a si timi ruahchannak tu he ruahnak tu he tinhmi ngei te tu khan a kal dingmi hi kan si hi a biapi tuk. Cute cu tuzing caan ah khan thazaang pek kan duhmi hna a si. 2025 ah kan pelhmi tampi um lai, kan tuah sualmi tampi um men ko lai. Mi kan thinhun termi hna maw, mi nih kan cungah thin an a kan hun termi maw? Asiloah kan nunnak ah chungkhar ah a tlamtling lomi maw, Khrihfabu ah a tlamtling lomi maw, tampi um lai. Sihmanhsehlaw cu thil hna chungah cun um ti lo tu in a luancia thil chungah khan nun ti lo tu in Khrih nih a kan duhpiakmi, a kan duhpiakmi hmailei i karhlan chin lengmang, amah mui lawh chin lengmang, dawtnak in ṭhancho, lawmhnak in nun ṭhancho, daihnak nun in ṭhancho, lungsaunak nun in ṭhancho, zaangfahnak nun in ṭhancho i dawtnak nun in ṭhancho, zumhawktlak sinak nun in ṭhancho i toidornak sinak nun in ṭhancho i mah le mah uk khawhnak a tei khawhnak in ṭhancho i amah Khrih mui cuan chin lengmang hi Pathian nih a kan duhpiakmi si ca cu thil tu cu 2026 ah i focus hna si law Cathiang nih a kan chiahpiak bantukin kan kawl si law kar hlang hna seh. 2025 nak in 2026 ah cun kan ṭhancho deuh hrimhrim a hau. Zumtu kan sinak ah kan ṭhancho deuh hrim a hau. Kan ruh kan ruahnak siseh, kan zumhnak siseh, kan thlarau siseh a ṭhancho deuh hrimhrim a haumi si caah hin Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin 2026 chungah kan luh tikah a ṭhangchomi si dingin zumtu kan dihlak i tim hna seh. Cu a ṭhanchonak ah cun kan i tinhmi tu cu ai khat. Kan i tinhmi tu cu Khrih mui cuan chin lengmang hi a si. Kan dihlak tein Jesuh Khrih mui a a ṭhangcho chin lengmang mi, a cuang a cuang chin lengmang mi 2036 ah kan si khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siseh, kan caan a sau ngai rua kan ti le a van sau ṭhan lo hap lawng overtime van ṭuan. Tuchun tang in siseh cung in caan a kan hman piak tu hi ro mi ropui lawng te an si. Kan kan hlasa pawl hi kai hlasa mi Mizo hlasa pawl le bang kha cu kan Bible ca i ziangtira vancung in hla an sa timi bantuk kha an si. Khanak vancung hlasa mi nak kan thiam deuh. Kan mino pawl tu tu chung nan hlarem cu kan i lunghmui taktak ding te kha van chim ta ka duh. Hi ti bantukin kum thong hin le kum 25 tiang Pathian nih lam a kan hruai bantukin a ra la dingmi caan zongah Pathian nih lam a kan hruai ṭhan ko lai. Zumtu kan si caah khan Pathian sinah khan lawm ko hna si timi te kha van chim ta ka duh. Kan caan a dongh lei kan phan ko. Cucaah cun aho zei kan ti hnga New Year kha aho paoh dong kho dingin kan caan sunglawi kha van tenh cio ko hna sih timi te kha kan van i sawm ṭhan ko hna. Tuzaan pumhnak zong minung tampi chuah khawh zuam hna sih ti te zong kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Atu cu kan dongh lei ah hla kan sa lai i kan senior thluachuah piaknak kan caan kan dongh ko hna la nan zate cung lungdong tampi kan nei. Ka lam Jesuh a ka hmuhsak zei bia dah ka herh rih hnga ka lunun lio ah dawmtlaitu zumsualnak ka um hnga maw vancung denak le hnangamnak Jesuh zumnak in ka hmu vawlei i ka huami vialte Jesuh ding tein aa ceih vawlei i ka huami vialte Jesuh ding tein aa ceih lam har ah ka tha a nuamter lam vialte a ka hmuhsak hneksaknak ka in khawhnak hnga nunnak cha. Ka thlarau ti hal hmanhseh, ka hmailei ah lungpi chung in lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka hmailei ah lungpi chung in lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah a ka dawt. Vancung ka Pa inn daihnak ah ka umnak hnga bia a ceih. Ka thlarau kha hla sa i vancung ah a zuan tikah lam kha Jesuh a ka hmuhsak, zungzal hla in ka sak lai. Lam kha Jesuh a ka hmuhsak, zungzal hla in ka sak lai. Tuzan le tlang thiang i rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah dong ti lomi Pa Pathian na dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Amen.